Дыууын дыккӕгӕм декабры ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр бӕрӕг кӕнынц энергетикты бон. Уымӕ гӕсгӕ компани «Русгидро» сарӕзта ӕппӕтуӕрӕсеон хӕрзаудӕн акци «Рожденные энергией», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у нӕ бӕстӕйы арӕндӕттӕн ног хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Акцийы фӕлгӕты компани «Русгидро»-йы дзӕуджыхъӕуккаг минӕварад нӕ республикӕйы клиникон рынчындоны арӕн хайадӕн балӕвар кодта нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Уыдон дохтырты авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты операцитӕ кӕнгӕйӕ. Куыстуаты сӕйраг инженер Зӕнджиаты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ акцийы фыццаг хатт нӕ архайынц. Фарон дӕр арӕндонӕн балӕвар кодтой зынаргъ ног кусӕнгарз. Русгидро адӕмӕн канд электрон тых нӕ дӕтты, фӕлӕ ма архайы алы хорз хабӕрттӕ, зӕрдӕмӕцӕугӕ хабӕрттыл. Уымӕн ӕвдисӕн у абоны хорз хъуыддаг дӕр. Абон мах нӕ куыстуат балхӕдта зынаргъ аппаратурӕ арӕндонӕн, Дзӕуджыхъӕуы арӕндонӕн. Ӕмӕ нӕ зӕрдыл дарӕм хосы хорз хъуыддаг, ратдзӕни фадат, цӕмӕй нӕ гыццыл сабитӕ, ноггуырд сабитӕ ӕмӕ сӕ мадӕлтӕ дзӕбӕхӕй ӕнӕнизӕй сӕ хӕдзӕрттыл сымбӕлой.